Ntawm no kuv yuav coj nej ib tsoom saib sawv daws mus saib Nplog thiab Hmoob khawb nyiaj khawb kub nyob rau sab xeev Xeev Khuam. 珊珊，你要跟他们说，把袋子要给里面挪，这会儿又会下来。 喂，喂。 ຄົນລະຫົວນີ້ນະ ຊິອອກມາແລ້ວຫວາ? ຊິອອກລະ.